Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral. Bienvenue aussi dans l'émission Koz pou nou. Oui, Koz pou nou, lémisyon Koz Bonpé, koi. Ébin, lémisyon ki koz in pakèt, parske sa fé dé troi zané ke nou koz. Sa fé dopi 2010 ke lémisyon i égzis, dopi 2010 ke nou koz avèk dé zartis de La Rényon, mé pa ke, parske osi dé zartis de Madagascar, Maurice, Mayotte, an tou ka, tout lé zartis de l'océan Indien, lé bienvenu isi dan sèt émisyon sur Kanal Austral. Zordi, nou néna dé zartis, bin, banna i sort pa tro loin, i sort La Rényon mèm, la, ni bat in ti karé du koté de Sainte-Suzanne, ou anou laba. Banna i apèl Lechat et Lechat, hein, avèk David Lechat é Thierry Lechat avèk nou. Bonjour. Bonjour, bonjour. É si David é Thierry lé la, hein, sé parske dèrnièrman, zot la sorti in klip ki lé pasé shé nou, la, ki apèl In bizou, OK. In bizou, OK. In bizou, OK, hein, ouais, excusez amoin, ma la, konm ma la ékri, ma oubli le OK a la fin. Mé sa, lé pa grav, sa, du moman ke le bizou lé la, le rès lé pa grav. Voilà, ou ésplik amoin talèr sé koi le OK, pétèt. Mi koné pa si i fo nou rapèl oubien la pa bezoin ke Thierry, David Lechat, bien antandu, zot lé zanfan de Jacky Lechat, hein, bin oui, ki la bèrsé le tan ousa nou lété in pé pli jenn, koi. Exactement. Koik moin lé pa tro jenn non pli, rogard mon shové koman i lé. Mé voilà, mé voilà, mé voilà, mé voilà. Li la blanshi, li la blanshi dopi le tan. Ouais, koi, dan in morso, In bizou, OK, kan li di na 50 an, doi èt vré sa, non ? Lé vré, lé vré, lé vré. Parske li atann kan na 50 an pou sort se morso-la, sinon té a proskri. Sinon, ou gingn pa fé le morso. Ou gingn pa fé le morso, hein. Anfin, an tou ka, bienvenu dan lé klan dé 50 an, an tou ka, hein. É nou sa koz in ti pé de parkour mizikal, hein. É kan ou lé le garson d'in mésyé ki la été koni, ki lé koni toujour isi konmsa, konm Jacky Lechat, ou viv pa in ti pé dan lonb du pèrsonaz, hein ? Alor, lé vré ke lé trè konpliké. Lé trè konpliké parske demoun i mèt in imaz si ou. Sé pou sa ke lalbom lé sorti, zistoman, lé marké David dési. Oui. A la baz, na bonpé i konésé pa. É sé vré k'avèk le tan, bin, lé jan i aprann a dékouvrir, bin, ke sé David Lechat, hein, tou sinpleman. Ouais, ouais. É voilà. Donk, lé konpliké de viv dèrièr. Mintnan, David, sé David. Papa, sé papa. Ouais, ouais. Jacky Lechat, sé Jacky Lechat. Ouais, ouais. Papa va rèsté toujour dèrièr pou tout sak lé parol, mizik, parol, se sera li. Parske lé vré ke moin la, alé, in omaz ke nou pé rann ali, sé sé parol. Sé in parolié. É li ékri dé shanson ki lé magnifik. Dakor. Li la pa ékri rienk pou li, li ékri pa mal de pèrsone osi, hein. Ah, li ékri pou bonpé de moun, hein. Ouais, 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 éfèktivman, hein. É la, out albom ki vien sortir, hein, in sink tit, ki repran in pé lé morso de papa, oubien sinon sé dé inédi ? Na dé repriz, alor, na dé repriz, Pour le pire et le meilleur, zot i koné, hein, Pour le pire et le meilleur, sété, bin, sété la shanson fétish de papa, ke la été repri a la baz. Alor, ma ésplik listoir. La été repri déza par Dominique Volia, ke lavé fé la mizik dési, é li lavé shanté avèk in dam. Ouais. Donk Dominique, in fanm. Sété Gisèle a lépok, David. Hein ? Gisèle, èl i apèl. Non, non, non. Avèk Dominique Volia, avèk, ah, Dominique Volia, ouais. Non, mé sé dan le tan ousa Dominique lavé in bonpé, pétèt. Ah, non, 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 non. Non, non, mé pou sak i parl de papa, Dominique, ékout anou, la. Sé vré, sé vré. Donk, Dominique lavé repri sèt shanson-la an séga, é mi trouvé super zoli. Ouais, ouais. Mi di, ékout, mi poz ma voi dési. É sé konmsa ke listoir la démaré. Dakor, alor, hein. É sé konmsa, tou sinpleman, ke listoir la démaré. Moin la parti sur le premié, bin, ke zot la u isi, hein, le premié klip. Tourné, réalizé par Dominique. A toujour tourné, réalizé par Dominique, parske Dominique, fo dir, li lé pro. Donk, la-dsi, nou fé in gro big up zordi. Voilà, exactement, exactement. Alor, i fo dir ke dan la famiy Lechat, zot tout lé shantèr, mizisien é tou, hein, Thierry ? Bin, mizisien, mi prétan, mi na pa sèt prétansion-la, konm diré lot. Mi grat, grat in ti pé, mi alé dèrièr David, konm diré lot. Bin, mi éséy de mèt mon ti grin d'sèl avèk li, konm diré lot, hein. Ma zis dir kékshoz, hein, sé in ékselan solist, sof ke li rès dèrièr. Sé kèlkin i rès bonpé dèrièr. Zordi, pou fé mont ali isi, mi pé dir ke lété konpliké. Ah ouais, mi pas pa la télé, mi di, ah non, vien avèk moin parske sé ou lé toujour avèk moin kan nou na la mizik. Nou sé in famiy, ou koné, nana papa dèrièr, nana le gran patron dèrièr. Patriarsh. Le patriarsh lé la. Sé sa. É pi, sé li ki kri kan Thierry i dékone. Ah ouais. Kri, kri pa tro avèk moin, mé li kri kan Thierry i dékone. Sé vré, sé vré. Li vé dir, sé pa sèt akor-la ki doi pasé, hein, mi vé pa fé in éfor. Ah, ma di, pas pa konmsa, ou fé pa. Donk Thierry, li, sé... Dakor. É papa té mizisien osi, i zoué in ti pé ? Papa té gitaris, trè bon gitaris. Ah ouais, ouais. Bon, zordi, lé doi lé in ti pé koinsé, nou va dir avèk laz. Ouais, ouais. Mé sé vré ke li lété in gran gitaris. Pou moin, hein, pa a mon nivo amoin, é sé li ki la donn amoin anvi de fèr de la mizik, koi, hein. Sé, lé klèr, lé klèr, nèt é prési. Dakor. Fo dir ke le karné de shan de Jacky Lechat, lé gran, hein, lété gran, hein, é alé shèrsh a épuizé dan tout sa lé morso ke ou vé shanté. Lé pa in pé konm si ou domann a in momon lekèl dan tout son bann zanfan li èm le plis. Li va dir, oh, bin, tout mon zanfan mi èm le plis. Exactement. Koman shèrsh le méyèr ? Sa i kol myé a out voi, non, voilà, oubien sé sak i kol amoin, sé sak i kol amoin. In bizou, OK, i kol amoin, parske an fin de kont, lé rigolo. Mi pans ke bonpé, bon, nou va rir, mé na bonpé de moun de la sinkantèn, in pé dan se ka-la. Ouais, ouais. Sak ou la fé, ou na 20 an, épi fé zordi. Bien sûr. Donk, alé, nou ri in pé de la vi, nou ri in pé de laz, épi nou anvoy la vi an dérizion, nou va dir. Fo dir ke papa, li lété in rigolo, sa, kan li té ékrivé, hein. Li lété in rigolo. A la baz, lé parol, sété pa 50 ans, mé 60 ans. Ouais. É le prénon, sété pa Marie-France, sété Marie-Luce. Ah, dakor. Donk, moin la shanzé. É Johnny Jeune Peur a l'intérieur, Johnny Jeune Peur la touzour été la mèm, touzour été la mèm, li, hein. Dakor, alor, OK. Alor, donk, la mizik dopi tan pti, zot dé, hein, é bèrsé par se séga, par dé slow osi, parske sété dé slow, hein, osi, hein, é par dé sorti osi avèk zot papa kan sa va fé dé soiré, kan té, moin, pèrsonèlman, oui, moin la u la shans d'èt sur le podium parske dan le tan, papa navé bien sir son orkès. É Thierry osi, pa tous, mé nou osi. Voilà, nou la u la shans, nou, de pouvoir kotoiyé se monn-la. Épi, lé vré, kan ou grandi dan in monn konmsa, bin, ou arèt in moman. Papa la arété, donk, mé i rès la. Moin, moin la u la shans d'avoir in métié, moin té DJ, hein, moin té DJ pandan 25 an, moin la fé in pé tout lé boit de l'il. Mon métié mèm, sété, moin té fé dans de monn. Ah bon ? Dakor. É voilà, épi ou ariv an fin de karièr, ou koné, ou fine ariv a in laz, la pi la mon laz, mi sa fé ankor. Si, dé ti soiré, dé jan de ma zénérasion, mi gingn pi fé sak mi fézé avan. Mé ou la anvi de pas a ot shoz. Épi sèt anvi de shanté, lété la dopi kèk tan. Mi voulé réalizé kékshoz, si tu veux. Mi voulé rann ali omaz kan li té vivan. Mi voulé pa fé konm bonpé la rann omaz a zot paran apré. Mi voulé ke kan li té la, li té voi sak moin té fé. Mèm si li pou kriyé, parske mi pé dir, oh, ke sé kèlkin, zot i koné, pou sak i koné ali, in for karaktèr, on va dir, hein. Ouais. Sé pétèt pa solman for karaktèr, li lé égzijan. Li lé égzijan. Li la touzour été égzijan an mizik, li lé trè égzijan, é pétèt na sèrtin pèrsone, pétèt i aprési pa li pou sa. Ouais, ouais. É pou otan, mi pans ke sé in trè bone shoz, parske dan la mizik, i fo osi défoi èt égzijan, éséyé d'avoir du bon travay fé dèrièr. Sé sak lé lozik, a mon avi. Éfèktivman, éfèktivman, hein. É donk, ou la désidé de shanté in ti pé sé morso. Mé moin té shant déza dan mon sal de bin, ou koné, tou lé matin. Moin la touzour èm sa. É bin, moin la u lokazion de partir. Moin lavé demandé, alor, pou se sin tit, parske sé in sin tit ke lé la, hein, sé in sin tit. Nou la fé sa, mi voulé voir. Tout la été fé shé moin. Sé in home studio. Tout la été fé shé moin. Atansion. Mi remèrsi Olivier Brique ke la fé la mizik de sèrtin, ke la refé la mizik de sèrtin morso. De sèrtin morso, parske la fali réaranzé o gou du jour. Mi remèrsi osi sélui ki la été avèk moin pou mixé tousa, gro mal, hein, Didier. Salut Didier, parske mi pans ke li va voir anou a la télé, parske li la été la, li sé in téknisien, nou lé touzour ansanm. Gro mal box, pou sak i koné. Ouais, ouais. Hein. É voilà, bin, tout la été fé shé moin, nou la monté, nou la éséy fé in ti, avèk trè pé de moiyin, nou la éséy sort in ti album. É la prodiksion, lé, bin, sé Safia, sé moin, hein, donk. Voilà, hein, é na lontan lé sur le marché, la ? Lé sur le marché dopi désanm. Dopi désanm, hein. Dopi désanm. Dakor, alor, hein. Bin, sak mi propoz, sé ke, bon, konm Thierry na touzour sa gitar dan son min laba, la, hein, lès pa li konmsa, tro, talèr li va gingn kranp, hein. É moin, ma pran gitar bas, pi apré nou na in mikro, pi apré nou fé in morso, le bizou. Alon ? Alor, talèr nou la di konmsa, le bizou, OK. Mé le OK apré, la, hein, sété koi, le demann papa ? Sété koi ? Non, mé OK, OK. Mé bon, alor, nou sava pou nou, alé, nou lé parti. Alé, a tout de suite, alor. Retrouv aou 20 an apré, i fé amoin tou drol. De pli an pli déliré, sa sé ou ma parol. Dé, troi rid an plis, forséman avèk lé zané. Sinon, Marie-France, konm ou lété, ou la rèsté. Kèl éré azar, alon rakont out ti parkour. Koman sa ou na kafar, malérèz an amour. Pourtan la ot sosiété, toi mèm la fé ton shoi. Moin ti shomèr a koté, mi fézé pa le poi. Koméla ti koné bien, pou nou dé na pi rien. Lé pa 50 an, pou nou fé konm néna 20 an. Lèr nou navé lokazion, nou la pa kout la sézon. In ti bézé, poukoi pa, mé sa i arèt la. Kafrine, fo konprann amoin, Lucky Luke, tousa lé loin. Sorti mon lonbraz, i tir bokou pli vit ke moin. A 15 an, moin té Zorro, mé zordi moin sé zéro. Mèm zoli zèm fèr mon sheval i moukat amoin. Lé pa ke mi èm pi, mi gingn pi, lo kor i suiv pi. Sa lé pi dan tan, té gingn fé sa ninport koman. Lé fi té la mod, i falé épat lézami. La té la périod, finision té rèv pa fini. Shakinn nou la fé nout vi, pli ou moin réisi. Toi la trap in rish mari, moin na mon fanm osi. Laz nou la arivé, nou la pi rien pou nou prouvé. Éséy pa forsé, sak la natir fine éfasé. Koméla ti koné bien, pou nou dé na pi rien. Lé pa 50 an pou nou fé kom néna 20 an. Lèr ke nou navé lokazion, nou la pa gout la sézon. In ti bézé, poukoi pa, mé sa i arèt la. Kafrine, fo konprann amoin, Lucky Luke, sa lé loin. Sorti mon lonbraz, i tir bokou pli vit ke moin. A 15 an, moin té Zorro, mé zordi moin sé zéro. Mèm zoli zèm fèr mon sheval i moukat amoin. Ah, dakor, dakor. In bizou, in bizou, OK. Ben, nou rovoila, nou lé la déza sur le plateau avèk in ti anbians in pé komik, puiske in bizou, OK. Donk, nou parl talèr avan de fèr se morso-la. Sé dopi a lorizin ke le OK i égzis, hein. Le OK, sé tou sinpleman in bizou, moin lé dakor. Voilà, voilà. Sa mi gingn fé, mé apré, le rès, gingn pi. Parske moin la vi, ou koné, moin la vi la bande-annonce ke zot i pasé na pa lontan la, kan moin lété clip coup de cœur. Oui, ouais, ouais. É zot i dizé ke sété in bizou épi le OK. É ou la di amoin konmsa, i fodra demann ali poukoué. Ben, tou sinpleman parske marmay, kan ou na 50 an, ou gingn pi fé, ou travay pi parèy ka 20 an, 15 an. Sé pa moin la voi a l'arièr, hein. Sé pa, voilà. Mé dan la ti bande-annonce ke ou voi le rasta ki parl, hein, i apèl Rodin, le rasta, hein. Rodin, ouais, voilà, Rodin. Oui, mé son prénon, ou koné pa. Non. Hein ? In kamarad pou. Rodin kamarad. Rodin kamarad pou. An fèt, sa, sé in ti imaz animé, donk, tout lé semèn ki fé le speaker shé nou, pou anons in ti pé le program de la semèn, ki lé an coup de cœur de la semèn, ki lé le clip de la semèn, lé zémision de kuizine é tousa. É sé in ti omaz a François Auré, ki travay tout lé fin de semèn, mé na pa bonpé de tan parske nou arèt le program le vandredi, i fo difiz le program le samdi, épi, ben, le vandredi soir, ben, kan na pa lé zémision de kuizine, ben, li blok sa soiré a fèr sa voi, a fèr le ti truk pou le landmin. Dakor, dakor. Ben, salut François, hein, voilà, hein, mèrsi. Donk, épi, bon, li koné François, lé in ti pé kokas osi, hein. Donk, du kou, ben, zafèr konmsa, li trouv touzour in ti zafèr pou dir. Non, non, mé mi pans ke François osi i doi retrouv ali in ti pé dedan, nou va dir. D'apré ou, d'apré ou, hein. Sé le klan dé 50 an. Voilà, le klan dé 50 an. Alor, si nou retourn in ti pé, de fason in ti pé teknik, hein, vé dir ke Thierry, li la zoué in instriman, é ou, David, zamé in instriman ? Non, moin, ma zoué dé platine é de la tab de mixaz. Ouais, ouais. Voilà, shakinn na son rol, la kaz, épi moin, ma lété pli doué pou mixé, pou fèr dansé lé jan, é le studio ke moin, mi ador, hein. Moin na in pasion pou sa. Thierry, li èm la gitar, li èm lé zinstriman. Épi nou na dot, nou na in ot frèr, hein. Nou pas in bonjour a Eric parske zordi li la pa pu vnir, li travay. Ouais, ouais. Salut Eric. Eric i zoué in pé tronpèt. Eric, ben voilà. Ouais, o dépar, Corinne osi, o dépar, sété sa, oui. Voilà, sété in pé sa. Tronpèt, Corinne osi, ke lé korist avèk nou. Épi Isabelle, mi pans ke ma pa oubli pèrsone. Non, hein, sé bon, mi pans ke ma di tout le moun. Mé avèk tousa, sé in orkès a par antièr, alor. Nou sé in orkès. Alor, nou noré pétèt le mérit de filmé inn de sé kat, si nou na lé moiyin de fèr vnir kèlkin, sé pou in soiré anou, dèk nou fé konmsa a la mézon. Non, mé an plis, ma fé kui manzé, fé d'boi pou, parske mi koné ou Non, non, mé mi ankor, mi ankor, zot va vni shé nou laba fé manzé, hein. Oui, voilà, sa pé se fèr osi. Voilà, voilà, exactement. Parske mi sipoz k'avèk zot, i manz bien laba. Mé nou, sé, mé i voi, i voi, sa se voi, alor. Sé vré. Dakor, alor, in album de sink tit avèk, bon, Pour le pire et le meilleur, parske le tit de l'album, sé sa, Ma femme, Un bisou, OK, Mi retourn èk toi, épi Mi pran prékosion. Ébin, tout sé morso-la, sé dé morso de Jacky Lechat ? Tout sé morso-la, sé dé morso de Jacky Lechat. É, bah, alé, sé pa pou èt shovin, mé mi shant que du Jacky Lechat. Ouais, ouais. Nora peut-être en préparation, nora une chanson qui arrive bientôt pour l'album qui va sortir fin de l'année, parce que nana in album lé déza en préparation, ke moin lé antrin de préparé. Ah, inédit, c'est-à-dire un morceau que... Ce sera un inédit, i apèl Pépé, ke la été fé par quelqu'un ke mi aprési. Nou la travay ansanm, moin navé 20 ans, é zordi nou retrouv anou, li néna in studio é li la propoz amoin kékshoz, nou va pétèt, nora sa. Mé sinon, David va rester Lechat. Bien sûr, bien sûr, bien sûr. Na éséy ramèn la zénérasion Lechat par devan. Voilà, et puis comme on l'a dit tout à l'heure, eh ben, la quantité de chansons ke néna a chanté, ah oui, ben, nana in répertoir lé imans. Nana in répertoir lé imans, é nana surtout beaucoup de nouvelles chansons que les gens i koné pa. Et qui arrivent, va arriver, une partie va arriver, mi pans, pour le mois d'octobre. Si Bondié na pitié. Ok, hein. Donc, un grand classique de Jacky Lechat, c'est Pour le pire et le meilleur. Ah, ça, oui. C'était un slow au départ, ça. Et ça, c'est un morceau où... C'était une marche, plus précisément, Jean-Claude. C'était une marche que l'avait été fait, si tu veux, pour un mariage. Ouais, pour les mariages, hein. À la base, mi kroi ke sété papa é sété pa Gisèle ki shanté, mé Isabelle. Il me semble plus Gisèle, mais bon, non, moin, pou moin, sé Isabelle, hein. Moin lé plis, Isabelle, sé ma sœur, mé mi kroi ke sé avèk èl ke li lavé repris la première version. Apré, lavé été refait en studio é sété la voix de Médéris, si mi tronp pa. Médéris Payet. Oui, oui, Médéris, Médéris, donc, ke lavé refait cette voix-là. Épi li la gardé, li, son koté marsh slow, où les gens, ou koné sa, c'est un incontournable de toute façon dans les mariages, même aujourd'hui, hein, donc, pourquoi ne pas essayer de reprendre ali ? Parce que moin lavé deux idées, soit refaire du séga ou, comme moin mi èm le zouk osi, mi di, pourquoi ? Apré, mi di, hein, moin la pa repri sa an zouk, zot nora lokazion de dékouvrir apré, sur le, sé in tit, nana in ti zouk, sé Ma femme. Ouais. Dommage que nou poura pa ékouté zordi, mé nou nora lokazion d'ékouté bientôt parce que le clip va bientôt sortir. D'accord, ok. Épi, voilà, moin la di, alé, larg sa. Gras a Dominique, moin la u la... Et jusqu'à aujourd'hui, dans tous les mariages, néna toujour ce morceau-là, hein. Ce morceau-là, lé toujour la. Mi di, moin la pa lontan ke moin la arété lé zanimasion de mariaz, moin la arété an désanm, hein, pou koz de santé, moin té oblizé de retir amoin de ce monde-là. Ben, ziska désanm, ziska le dernié mariaz ke moin la fé, morso-la té i pas. Voilà, voilà, ok. Ben, ékout, sak nou va fèr, sé ke, ben, Thierry, tu joues avec sa guitare, moin, ma repran la bas, épi apré, nou fé ce morso-la. Version séga. Version séga, voilà. Version séga, hein, d'accord ? Sé sa. Lé parti, alor. Alé. Nous avons devant Dieu, devant les hommes, à jamais scellé nos destinées. À mon doigt, quand tu as mis cette alliance, de bonheur et de joie, moi j'ai pleuré. Unis pour le pire et le meilleur, dans la joie et la douleur, toi pour moi et moi pour toi. Unis pour t'aimer, te chérir, entre tes bras m'épanouir, unis pour toute la vie. Avant toi, tu sais, je n'avais personne à qui dire je t'aime pour la vie. Ma chérie, toi tu sais mieux que personne que tu es le seul amour de ma vie. Unis pour le pire et le meilleur, dans la joie et la douleur, toi pour moi et moi pour toi. Unis pour t'aimer, te chérir, entre tes bras m'épanouir, unis pour toute la vie. Unis pour le pire et le meilleur, dans la joie et la douleur, toi pour moi et moi pour toi. Unis pour t'aimer, te chérir, entre tes bras m'épanouir, unis pour toute la vie. Ouais, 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 ouais. Tout le moun i ékout aou laba, la. Non, non, mé... Ah, mèt amoin sou la klim, moin, konmsa, mi transpir pa tro zordi. Sé zot ki transpir, la. Ouais, non, sé nou ki transpir. Li la fé èksprè, li koné son studio, koman i lé. Bien sûr, bien sûr, bien sûr. Alors, nou lé la ankor pou finalizé sèt émisyon-la, parske ankor dopi talèr la, nou diskit, nou noré pu diskit ankor lontan konmsa, hein, des heures et des heures, parske na tèlman de shoz a dir sur le personnage Jacky Lechat, et puis après, sur les enfants, David, Thierry, et puis après, dèrièr lézot, in, parske tout le moun la repri se flanbo-la, in, mi diré. Nou la éséyé, nou la éséyé du moin de trapé sak papa la lésé, parske li la lès kan mèm, sé in artis, li lé la dopi dé zané, dé zané, in, nou va dir, nou va pa dir ke sé in moniman, mé sé in vièy artis de La Rényon. Ah ouais, ouais. Li fé parti dé vié artis de La Rényon. É lé vré k'i fé anou, moin pèrsonèlman, Thierry parèy, é mi pans ke tout la fami i pans parèy, i fé anou plézir de ramné, de remèt o gou du jour sé trik-la. É sak lé bien, sé ke, an fèt, bonpé de shanson de La Rényon, dé zansien, la, lé repri souvan par dé zanfan mintnan, la, in. É sa ki lé bien, sa vé dir ke tout sa va pèrdiré ankor, in, i tonbra pa dan loubli, konm on di. Nou éspèr. Bin, regard, nou na Jérôme. Salut Jérôme, Jérôme, nou na Laurent, Laurent Roselli, bin, lé zanfan lé la, nou lé la zistoman pou pèrpétié, pou du moin éséyé, parske nou poura zamé. Alor, moin, mi di, in, Jacky Lechat va rès Jacky Lechat. David sera zamé in Jacky Lechat. Ou poura pa konparé. David, li va mèt sa voi, moin, ma mèt ma voi kèkpar. Mon papa va rès mon papa, é li va rèsté, sé li ki la fabriké, sé li la u. Nou, nou éséy de remodilé avèk sak li la lès anou. De remixé, pétèt osi, in. Voilà, de remixé, épi d'éséyé de mèt out voi. Mintnan, moin na poin la prétansion de dir ke moin sé in Jacky Lechat, lé pa vré. Moin, sé tou sinpleman David, é mi ofr azot, mi donn azot ma manièr de shanté é ma manièr d'intèrprété sa. Dakor, alor, OK, in. É Thierry, parèy, mi vé dir, dan la mizik, lé zané ki von vnir, par égzanp, sera toujour a la gitar é toujour an akonpagnan dé morso de papa. Bin, an tou ka, mi souèt sa énormeman, oui, éfèktivman, sa va rès in motèr dan nout vi. Anfin, moin, pèrsonèlman, mi vé dir, anfin, nou na bonpé, bonpé d'anèkdot, anfin, David é moin, nou pé rakont plin de shoz, ant ot lé sèn o Florilège, anfin, sé bonpé, bonpé de shoz, la mizik pou nou é pou moin pèrsonèlman. É oui, éfèktivman, mi éspèr, pétèt disi 10 an, 15 an, nou va vnir isi shanté nout tit épi nou va reparl de sa ankor in foi. Voilà, égzaktoman, in, égzaktoman. David lavé in mo. Oui, parske ou dizé ke li té a la gitar. Savoir ke Thierry na in trè bèl voi é ke mi éspèr ke nou poura dékouvrir bientôt osi an tan ke shantèr. Parske lé vré ke li na in voi ke lé magnifik. Li oz pa tro, in. Li lé timid. Li sé le timid. Timid, ouais, ouais. Mé plito timid, sé sa. Voilà, in, mé sé in timid ki se soigne parske la prèv, la, li lé la zordi avèk nou, in. An tou ka, l'album vien de sortir, disponib in ti pé partou dan lé bak, mi sipoz, avèk la voi de Jacky Lechat. É parske, an fèt, kan nou fé, mi profit fé in ti koukou a Dany Magnan, in, parske talèr, kan nou parl dé zanfan ki repran osi lé shanson de lèr paran, bin, Emmanuel Ivara, avèk sa sèr ki repran lé shanson de zot momon osi, Chantal Ivara, in, sé Chantal, oui. É tout sa, in. Donk, bin, talèr, Dany i apèl amoin é i di amoin konmsa, té, sa momon i shant konmsa, i repran égzaktoman parèy la voi de Jacky Lechat, la, in. É dan sa tèt, li pansé konm moin, d'ayèr, o dépar, kan moin la antandi ke, in ti koukou osi ali, a Ti Prince, Ti Prince ki lé déza venu shanté du Jacky Lechat shé nou, isi, é sé vré ke li na in voi parèy. Donk, li pansé in ti pé, donk, nou la romèt ali in ti pé a jour. Ébin, Dany, si ou ékout anou, bin, sé vréman, non pa Claude Lechat, mé sé David Lechat. Excusez-moi. Voilà, voilà. Bon, omoin, an tou ka, lé di. In, voilà. É zis in trik, mi èmré pasé in koukou parske na in artis ke ou la resi na pa lontan. É in zour, mi èspèr nou nora la shans de fèr in duo ansanm parske mi ador sa voi. Mi fé in koukou a Aniela. Aniela. Aniela, ouais, franshman, mi èspèr ke nou nora lokazion in zour ou lot de fèr in shanson ansanm. Voilà. Voilà, voilà. Pi son dernié morso i apèl In bizou. In bizou. OK, OK. Non, non, pa OK. In bizou solman. OK, alor, bin, an tou ka, mèrsi bien d'èt venu, in. Mèrsi d'avoir resi anou. Mèrsi d'avoir resi anou. Nou lété dan sèt émision ki apèl Koz pou nou. Forséman, nou la koz in ti pé an bon kréol de shé nou, in. É l'album lé toujour disponib in ti pé partou. É pi apré, si oka la bezoin azot pou fèr dé prestasion, bezoin azot pou sortir, pou vnir dan dé k'on apèl mariaz kominion, parske ou koné ke sé in révolision sé dernié tan, in, ou pé pa fèr in mariaz, in kominion, si la poin dé zartis ki vien, in. Exactement. É sinon, sa vé dir ou lé in ti pé has-been, konm i di, in, ou lé pa o gou du jour, la, in, si ou la poin in artis dedan. Sé vré. Donk, du kou, nou na bonpé de jan ki apèl anou toultan é ki vé dé zartis, in. Ébin, olié d'apèl anou, bin, vo mié zot i la, zot i kontakt azot dirèkteman. Koman i fé pou kontakt azot ? Ah, bin, néna in niméro de portab, in, néna mon niméro de portab ousa i pé zoinn amoin toultan, sé 06 92 12 38 52. Voilà, OK. Voilà. É Richard profité, la ékri an dsou. Sa fé 10 an ke Richard i ékri toultan dsi. Oui, ben, mèrsi Richard, hein, parske li lé la é sé li ki zèr tout le, mèrsi ali. Voilà, voilà, exactement, hein. Ok, alor, ben, ékout, nou artrouv la proshèn foi, alor. Hein ? Nou artrouv, Jean-Claude. Ça marche, merci encore. Lé bon, alor, nou osi, nou artrouv. É mèrsi Kanal Austral. Ok, mèrsi bokou. Nou artrouv la proshèn foi dan in nouvèl émision Koz pou nou, bien antandi, toujour sur Kanal Austral. Allez, à bientôt.